Wa amman moko anaku wong. Wa amman moko anaku wong. Wa amman moko anaku wong. Ato kang menehi sapa man. Watako lan kang takwa. Fasanu yasiru hu fasanu yasiru mongko Allah bakal gampangake hu ing wong sing menehi mau lil yusra maring dalan gampang. Itu Pak. Sopo sing fa'amaman ato watako, sopo sing seneng weh-weh lan didasari kanthi takwa, fasanu yasihulil yusra. Ke depan kamu akan diberi jalan yang mudah dunia akhirat. Awake dhewe iki arep haji. Kok saiki korban? Kan ngoten to. Insyaallah diberi jalan mudah. Ning ayat itu wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna terus fasanu yasiruhu lil usra wa amma man lan anaku wong bakhila kang bakhil sapa man wastaghna lan krasa cukup ora usah njaluk karo Gusti Allah wa kadzdzaba bil husna lan gorohake itu apa ya? Gorohake itu menganggap bohong bil husna dengan adanya surga fasanu yasiru mongko Allah bakal gampangake wong iku mau lil usra maring dalan sulit. Nek wau kan lil yusra artinya apa? Yusra niku mudah, kemudahan. Nabi neng bakhil, nek sodak, nek menehi gathukane, wenehi dalan gampang. Nek bakhil diwenehi napa niku? Jalan sulit. Nah kita ini haji itu, ya kita minta jalan mudah. Jadi wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Terus ayat terusnya pripun niku? Wa ma yuni anhu maluhu idza taradda wa ma alaina lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula. Terus fa'angdartukum naran talallo la yaslaha illal ashqal ladzi yu'ti malahu yatazakka wa ma di ahadin indahu min ni'matin tujza illa batigha wajhi rabbihil a'la wa la saw fayarbu. Seperti itu. Jadi waktu ini Pak. Ayo kita bareng-bareng. Kurbannya bisa di rumah. Damnya tetap harus di sana. Jadi kurbannya di rumah. Saat ini monggo Pak, izin ditanggung. Apa ada pertanyaan lain Pak Ali yang di rumah itu? Saat ini opo-opo iso ditakoki, teknologi itu dan luar biasa. Oh, Mas Ali. Pasar ten Mekah namanya kakian ngoten nggih. Ngedok niku. Apa boleh hutang untuk bayar untuk korban? Apakah boleh hutang untuk korban? Sepanjang iso nyarutang rapopo. Kan ada orang utang, tapi sebenarnya dia itu hanya menunda. Aku ki jane wis dijagan sesuk. Ning burung teko saiki. Kan ngoten to? Aku wis duwe jagan. Ning tekone
Sesuk aku iki jane iki adi sarutang wong. Nek kok wonge semoyone bar Idul Kurban. Mongko aku jane saiki arep tak gawe kurban. Berarti sesungguhnya dia itu hanya menukar apa ini? Menukar waktu. Lah yang seperti itu boleh. Yang tidak boleh itu bila memang orang duwe babar blas direwangi utang-utang niku beda lho niku. Utang karo utang. Bedane napa? Loh, memaksakan diri. Nah, nganak-anake karo ana beda napa beda? Lah kok kowe ana iki tak anak-anake. Lah nek ngeten iki nganak-anake napa ana? Ana. Beda nggih wong Jawa nggih. Ini lho hebatnya bahasa Jawa itu. Ana karo nganak-anake. Utang karo utang-utang. Itu benten iki. Jadi kalau kita memang saat ini tidak mampu ya enggak usah. Lah iki bayar kurban apa bayar sekolah anak? Sekolah anak. Kan gitu tuh. Sekolah anak. Kenapa? Karena sekolah anak itu jauh masa depannya lebih panjang. Nah, kalau gitu Pak. Jadi apakah korban itu boleh hutang? Boleh, tapi sepanjang itu hanya menukar waktu. Ada yang dijaga ke besok. Jadi bukan utang-utang, tetapi utang menukar waktu. Seperti yang saya contohkan tadi. Tapi kalau memang saiki gek ora duwe babar blas, yo aja utang, karena utang itu kan sesungguhnya iya ya, utang itu bisa mubah, bisa wajib ya Pak. Bisa sunnah tuh Pak. Jadi menurut situasinya. Tapi kalau jangan menganiaya diri, karena kan ada doa itu sampai itu. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhal wa a'udzubika min ghalabati dain wa qahri rijal. Ada 6 itu. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhal wa a'udzubika min ghalabati dain wa qahri rijal. Ada 8 yang Nabi mengajarkan doa. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Ya Allah, aku minta perlindungan kepadamu minal hammi wal hazan, dari punya rasa cemas dan takut. Wa a'udzubika minal ajzi wal kasal. Ya Allah, aku minta perlindungan supaya aku tidak menjadi orang yang lemah dan keset. Wa a'udzubika jubni wal bukhal. Ya Allah, berikan aku untuk menjadi orang yang tidak kumet, medit. Wa a'udzubika wa min ghalabati dain. Aku minta perlindungan kepadamu dari min ghalabati dain, dari terlilit utang. Wa qahri rijal, dan ditindas oleh orang lain. Begitu di utang, giliran selanjutnya apa? Ditindas. Utangnya di BPR atau di bank detail, ora iso bayar, akhirnya apa? Bunga berbunga, ditindas itu oleh dia. Makanya sesungguhnya kalau saya ditanya apa boleh utang, delok-delok utangnya itu dalam kondisi yang bagaimana. Saya mengistilahkan utang dengan utang-utang itu beda. Kalau begini, aku jadi ini di panenan sesuk, kayak gini di panenan sesuk, tapi sesuk baru Idul Adha. Tapi kayak gini panenan ini cukup tak gawe korban. Terus datanglah ke Mas Ali. Mas Ali, aku ki duwe nek nggo korban ki duwe ning urung nyekel, kan gitu. Urung nyekel. Nek sampean duwe to, aku tukokno aku apa ki aku tukokno wedhus, kan gitu to. Aku tukokno wedhus kuwi tak gawene korban. Kapan piro kae engko wis, kan ngono to. Lah engko ya tak kei sampean itu. Terus Mas Ali gandeng apian, ya wis ngene.
utangmu pedus siji regane sakmene ya wis ora usah mau dadak nambahi barangmu dadak dadi riba. Itu kan menjadi boleh asal seperti yang saya katakan. Tapi kalau orang duwe dia apa? Nah, itu yang jangan. Nah, kalau pertanyaannya bayar sekolah atau korban? Bayar sekolah. Operasi atau korban? Operasi. Tuku klambi atau korban? Korban. Golek bojo neh atau korban? Kacau meneh lagi. Kan banyak yang seperti itu. Lah wong tuku sepeda motor arep bodo besar tuku sepeda motor. Iso korban ora iso. Jelekah dia? Kalau ketemu saya akan mengatakan lihat dulu dia beli sepeda motor itu untuk apa. Kalau dia beli sepeda motor itu untuk kebutuhan pekerjaannya, yang kalau tidak dengan sepeda motor dia tidak bisa bekerja, ya ora apa-apa ora apa-apa. Ini nek mung gawe duwek-duwek, ya kuwi jenengane kualik mikir. Kualik mikir itu apa? Terbalik cara berpikirnya. Untuk Allah dia ndende, untuk dirinya tidak berubah. Wonten Pak sinten? Pak yang bertanya. Pak Agustono. Pak Agustono. Pak Agustono mudah-mudahan tidak sampai hutang. Terima kasih. Atau pertanyaan malih, iki kok iso ya takut saka kono nggo chat ya, Pak. Iya kan pakai chat kan bisa kelihatan di sini. Mohon tanya Bapak. Iya. Ini Gimana, Bu? Saya mau bertanya, manakah yang lebih afdol? Korban atas nama pribadi atau di atas namakan keluarga? Terima kasih. Terima kasih. Kita ini orang-orang yang cinta pada keluarga kita. Kan kalau keluarga misalnya ada suami, istri, anak, itu malah. Suami, ya kan suami, istri, anaknya 2. Sudah diberi korban sudah pernah korban satu-satu itu. Nah, saya korban lagi itu ya boleh di atas namakan anaknya. Tetapi kalau misalnya itu di atas namakan keluarga ya ben anake ora do meri. Ben anake ora do meri. Wingi wis kuwi, saiki aku lanjur aku kapan. Nah, kalau di atas namakan keluarga kan terus ini korban saya Nabi pernah korban tapi untuk keluarga. Kalau saya sekarang ini sudah ini korbannya siapa Pak? Ya segitu korbanku keluarga. Gitu. Jadi korban keluarga saya pikir itu ya demi ya setelah ini bareng-bareng ke keluarga itu. Nah, aku terus muni lagi wedhus siji kok nggo wong pirang-pirang. Lah, yang wedhus siji nggo siji kan sudah. Nah, sekarang ini apa ya? Korban yang untuk memelihara itu saja, memelihara keislaman kita, ketaatan kita pada setiap tahun itu. Jadi, Ibu ini kan yang bertanya tadi, kalau saya di atas namakan keluarga itu lebih mensakinahkan. Ada ungkapan bahwa kita bisa bersama-sama masuk surga. Jadi ada nilai sakinah, mawaddah, warahmah. Kita hidup bersama-sama seolah-olah kita akan mengatakan begini, kita ini hidup bersama-sama di dunia ini. Kowe jenengan dadi sisianku, kamu jadi anakku, di dunia ini kita bersama-sama, besok di akhirat mudah-mudahan bisa bersama-sama dengan dilantari, ayo ini korban untuk keluarga. Itu mendidik anak-anak, menurut saya begitu. Menurut saya begitu, Bu. Ya, Bu ya. Oke, terima kasih Bapak. Iya, sami-sami. Ibu kan anak-anak sudah korban, suami sudah korban kan begitu loh. Nah, kalau kita kan sering mengatakan hidup ini kalau sudah berkeluarga itu ya sakinah, mawaddah, rahmah. Nah, sakinah itu bisa dibentuk dengan cara begitu.
Anak-anak dikumpulkan, iki saiki aku mau iso korban siji, yuk di atas namakan keluarga. Nah ini korban untuk keluarga. Jadi menurut saya itu bagus. Apa boleh? Menurut saya boleh. Begitu. Jadi kita melihatnya tidak hanya melihat di pahalanya, tetapi juga korban itu bisa memberi dampak positif bagi kejiwaan keluarga. Saya rasa itu ya Bu ya. Ada yang lain? Iya. Berapa? Jadi menurut saya ya gini, sesungguhnya kalau korban itu kan dari orang tua ke anak Bu. Bukan dari anak ke orang tua. Bukan anak untuk orang tuanya, tapi orang tua ke anaknya. Nanti anak ini kok sudah punya keluarga, ya dia dengan anaknya. Begitu. Suami untuk istrinya, bukan istri untuk suaminya. Kan begitu. Jadi dari atas Bu, dari atas. Aku tak korban, aku tak ngorbani bapakku gitu. Oh, bapakmu wis duwe kewajiban dhewe. Kowe luwih apik nggo anakmu. Begitu. Karena nilainya menjadi apa toh? Korban itu bisa dikatakan korban, dekat. Dekat itu ya dekat kepada Allah, tapi juga dekat dengan namanya kan korban tuh Bu. Korban itu dari kata bisa saja korbanan. Koroba itu artinya adalah dekat. Yang mendekatkan diri kepada Allah. Tapi di dunia ini kita juga mendekatkan diri dengan anak-anak. Begitu orang tua mengatakan, "Le, aku bapakmu ya. Supaya kowe slamet ning akhiratmu, ning duniamu mulya, iki ana wedhus siji iki korban atas nama kowe." Anak itu kira-kira perasaannya bagaimana? Gini wong tuaku le gatekke aku kok ora mung ning dunia to akhiratku ya dipikir. Itu kan ada nilai pendidikan itu. Ada kedekatan hati antara siapa? Hati anak dengan hati orang tua. Dan itu sekaligus mendidik anaknya itu kalau besok punya anak, kan gitu toh. Bapakku biyen ngono karo aku. Saiki aku ya tak ngene karo anakku, jadilah seperti itu. Jadi saya itu memaknai syariat itu tidak hanya apa ya? Tidak hanya akhirat rat gitu. Oh ini Allah itu mensyariatkan akhirat itu dunianya kaput itu. Seperti kemarin itu begini, saya ditanya orang, Pak kalau akikoh itu kan yang diberikan kan dagingnya yang apa sudah matang kan gitu tuh. Tapi yang satu punya pendapat, ya ora, ya mentah wae gitu. Niku sing bener pundi Pak saya Rozi? Saya jawab, nek zaman Nabi biyen kan gitu toh, kuwi dagingnya mateng kan dibagikan dalam keadaan sudah mateng. Lah nang nek kowe ambageke mentah, alasanmu apa? Lah kan selerane benten-benten, Pak. Sing siji seneng asin, sing siji ora seneng asin. Lah terus nek niku tak wenehke piyambake tak gebyah uyah, kaya-kaya tanggoku ya seneng kaya dene aku. Ora kan tanggoku iso tidak kemakan. Nah terus, nah maksudnya kula ngoten niku Pak, nek diwenehke dhewe-dhewe niku kan akhirnya itu bisa dimasak sesuai dengan seleranya. Njur tak tambahi, yo ngene, nek arep keke mentah yo sak bumbu. Oh, ngoten nggih ya, sak bumbu. Sak bumbu. Angsal Pak, yo bener kabeh. Tujuannya padha. Sama dengan ini Pak, korban itu dekat dengan tetangganya. Lu tanggane iki wis niteni kok. Aku ngono tenan. Lah ngopo? Kae sesuk mesti korban. Lho, kan tetangganya kan pager mangkok iku luweh aman tinimbang pager tembok. Pager mangkok niku napa? Apa pager mangkok itu? Pager mangkok itu faman akto watako, memberi
Lah nek pager tembok ora iso menehi sebab wis disekat karo tembok. Ya ini beda. Jadi nek saya itu tadi bukan anak kepada orang tuanya, tetapi orang tua ke anaknya, suami ke istrinya. Nanti anaknya kepada anaknya lagi. Nah iki aku ning nggone cucuku entuk apa ora? Ya ora apa-apa. Wong kuwi bentuk kasih sayang. Lah ngopo kowe butuhku? Lah anakku ki urung kuat nek tuku wedhus. Ya iki aku tak numpoke putuku. Angsal mboten Pak Sarosi. Nah aku tak jawab entuk wae nek perlu ramung siji. Wah. Jadi ya pendapat-pendapat seperti saya ini banyak dibantah orang Pak kadang-kadang. Tapi nek menurut aku itu yo Gusti Allah itu tidak seperti kita mempersepsikan. Allah itu Rahman, Rahim, luas gitu loh Pak. Tidak sempit gitu loh, tidak sempit. Jadi gitu Pak Bu ya. Orang tua ke anak, suami ke istri. Lah nek nglumpati buyut entuk apa ora? Wah itu demi kasih sayang ya entuk nek perlu sapi terus. Wah iki saking cintaku karo buyutku. Lah nek mlumpat ora entuk, aku duwite wenehno. Wenehno sapa? Wenehno bapake. Ning dipeseni, iki tak wenehi duit nggo tuku sapi, nggo kurban, nggo tuku wedhus, nggo kurban, nggo anakmu. Duitnya sudah di tangan siapa? Bapaknya. Sing tuku wedhus sinten? Bapake atas pemberian orang tuanya. Boleh enggak begitu? Boleh. Kan enten to, so bisa niki nggih kula nek ndeloki. Bocah niku sakniki niku akeh bocah bingung. Bocah ge ajar kerja wis duwe bojo. Malah kadang ngurung ajar kerja wis duwe bojo. Wis kerja iki lho, terus duwe bojo. Terus nek wis duwe bojo terus dibebani karo wong tuane. Mbok kowe lek misah. Berarti kudu lek gawe omah. Niku mumet lho niku. Mongko omah niku ya perlu ragat. Wong iki gek uripe wae gek apa? Gek ajaran kok wis kon itu. Itu sesuk korban. Lah gek mikir omah wis kon. Ayo mong gak bentuk. Pinggiran aja. Wong aku senani Hana kok mau ki. Makanya menurut saya satu-satu. Maka kalau orang tua kemudian ngene, gandeng kowe gek mikir omah, ngono to? Lah korbane sing mikir aku. Itu boleh. Kan bagi-bagi. Kowe mikir omah ya, ginten tuku semen. Kan gitu to. Untuk korban, gandeng kowe ya anakku. Wis korban sing saiki tak wenehi sing wedhuse. Kewajiban kepada Allah tidak hilang atas namaku. Wah, ayo muni. Wah daripada gue korban gue kula gue tukok semen mawon Pak. Iki ngeyel bocah iki. Enten mboten niku. Sebab tidak dipahamkan kepada agama. Oh Pak, tukok semen mawon 3 yuta kan entuk semen piro? Toko bangunan enten mboten? Semen sak piro? Wis tak ge 50. Nek 3 yuta itu semen pinten? 150 saku anake Pak ora usah korban Pak. Lah opo? Semen wae Pak gitu. Korbane diganti semen. Ya ini bocah kaduk wani tanpa ya, orang tuanya ini sing kewajiban karo Gusti Allah bapak sing mikir ya toh. Aku tak tuku anu iki yo duit 3 yuta gitu wedhus ya. Ki korban kowe sak keluarga. Lah, sing duitmu kudune gitu semen, gitu semen. Inilah kita hidup di sekarang ini. Omah larang, saya larang apa saya murah nggih. Niku to tenggene kula niku to omah niku teng Ungaran Barat karo Ungaran Timur itu ternyata larang ning Ungaran Barat to. Barat Pak. Sebab Ungaran Timur ku angel banyu, sama Ungaran Barat niku banyu Pak. Niku tuh mburi DPR niku tuh Pak. Medun niku tuh Pak. Kan enten omah niku. Omah cilik niku. Omah cilik kok.
tak takut, ini regani piro Mas nek tuku. Ngono jawab, niki anu Pak, 300 sak menten ngoten. Lah iki nek bocah ki latihan kerja langsung kok tuku omah regane 300 ora malah bojone diureng-ureng terus. Jadi ini bagian dari kita berpikir. Ngoten nggih Bu nggih. Ini qoroba itu artinya apa? Dekat dengan anak, dekat dengan Allah, dekat dengan suami, dekat dengan istri, dekat dengan tetangga itu. Ada lagi? Pokoknya judulnya dam tadi, dam. Tapi ayatnya pencetok nggih. Faman a'ta wattaqo wasaddaqo bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Infak mudah. Wa amma man bakhila wasana bakhil lil usra. Nek maca ayat niku ampun anu lho, ampun wale. Padha karo nek maca donga iftitah niku. Wajhatu wajhiya lilladzi fatara samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Aja wale bareng awal itu minal muslimin, bareng akhir musyrikin. Wa ma'ana minal musyrikin itu artinya kula mboten termasuk tiang ingkang syirik, musyrik. Saya tidak termasuk orang musyrik. Lah nek wa ana minal muslimin, ana itu artinya saya. Wa ana minal muslimin, saya termasuk orang yang Islam. Saya ini orang Islam ya Allah. Nah, sami ayat niku wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanu yasiruhu lil yusra wale. Nek bakhil gaduane usra itu artinya angel. Nek sedekah yusra artinya mudah. Jenengan sinten senate ten Solo 3. Mau masuk Solo 3 enten Pelengkung, perbatasan Solo 3. Niku nek lurus kan kota. Nek kanan jalan lingkar to. Saking niku mlebet kira-kira 100 meter kanan jalan niku enten ayam goreng. Sambel tumpang, bebek goreng. Yusra, Bu Yusra. Berarti ini Bu Yusra. Berarti biyen wong tuane iki duwe penganggep anakku kuwi seneng sedekah supaya Yusra. Niku sing gadah rencang kula. Sing gadah niku namine Arnold. Anak ini dijenengi Arnold niku. Nah, gadah rumah makan niku dijenengi Yusra. Kira-kira di pikiran aku tak sedekah ben Yusra. Memang kalau hari Jumat itu ada sekian porsi yang digratiskan supaya Yusra padha karo jenengane rumah makan Yusra ning ora usah sedekah kan begitu. Iki nek Arnold krungu mesti jengkel iki. Niki lho, Mang Cobi, mangke mang kula jajake niku. Ayam goreng Yusra niku mesti sambel toh, terus lalapane niku keningkir. Terus sambere korek niku, terus lalapane keningkir, ayame Jawa anget, segone rada pulen. Kira-kira pripun rasane? Nggo. Mumpung urung kaji. Niku ngoten terus kanan niku kira kanan jalan enten Bu Yusra. Pak Mufid ini kan kontone jenengan toh?
Arnold niku kan podo dengan kertas sesuk jenengan kondo. Pak Serozi iki wis promosi. Dadi nek nggone dheke kudu murai. Oh, kula petok Arnold pinganane ten mriku niki tak pikir Arnold moro marani aku. Marani aku dijak omong-omong. Aku yo ora pikiran arep digratisi barang wong pancen ora. Ngoten Bu. Jadi ini kita memaknai agama ini yang sesuai dengan yang memaknai agama itu yang mendekati kehidupan kita. Jangan hanya dimaknai apa itu Pak. Memaknainya jangan hanya tagnya saja. Apa? Ini apa? Asar. Menurut asar. Lu ki wis suwe banget to aku iki. Jam 3. Lu kowe sampe jam ji lho. Kowe adol jamu awet mau. Nggih, kita salat asar nggih. Ampun getun nggih ngomong-ngomong ngeten iki nggih. Nabung napa wau? Among go dirembuk niku kali Pak Haji Mufid niku nek iso aja apik tenan. Ngaten matur nuwun nek maknane agama mungkin ora kaya cah. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo silakan istirahat seperti biasa.